Padma Bikas Tripura long trabeli mono hatiwo Shoriade mungui bank branch khulogui khorok noichi hai staff nango hini khorogo rang 30,000 na hari talsha hai samung khlaima yagolo kheno kabangma lukurokno loan rinai hini account khulogui lakh rang deposit khlai dimani yagolo kheno account holder okni rang check khlai naike rang khoksapa nokri abo karibo baksha rungni thanike koto loan rinai hini 50,000 ke nahar jagbo kabangma no tongo aboni shali shaltamne yagolo kheno biangjani kamawi thangka abonoti waire wai borokni kamini ruwa jaroknoti achuglai kok shalemani bisingtei rang firogi rinai hini jorana mani yagulo haino hai tabuki biangjani khari thangka kol khlaikebo kolbo romya lai thangnayobo haino social media tikhe khaka hambai koihormani kisafano shakse naya te kisafano kirinani bo shia tabu kok hinke haise 48 koromsarani BJP ni neta khlayo hinida ashike bani ui borokni thani rang chafano kiriya angma khlaikena abo haikino Sasri shawi angzagangai dini haino hai press meet khlai shaklaika Kebo Padma Bikas Tripurano Nukgwi tongma khangke Romwi Tonina ni bagai te case bo khlainani hini shaka je bengo samung koimas khaija Ang tini staff ni bisingo baksa ba 8 mas khlaijak baksa 7 mas nung bose khaija angkai 3 mas acha 3 mas ni bisingo o bengo tam samung khaija ja a bengo to kunu samung ma khlaya account sudasi ma khloya just jeng bengo ma phayo siar roga asugui tonglai jawo angkai customer ro phaisingo norokni manager babu boro thang kai jeng to saimia angkai dakriti kishor khoroksa tongo borok founder ro angkai dakriti kishor thanu jeng thangni hini rohoro dakriti kishor samung ja tam samung borok ni ro samungkai 12 ta scheme tongo loan rani borok je loan nanai omo hai borok ni thani rang collection khadi baksan thani to 5,000 baksan thani 6,000 omo ke ate heke nazak tongo omo prai ang waisa project khama mungke 150 ni ebab 5,000 6,000 kena ja omo ke nazak o bulu kurok lor bai norok to jokon te o jaga seko khane ne habjar no sini ja 3 mas ni bisingo no sini kena o lukurok no pressure o dadi ruwo jora o je sinijak borok angkai to sangno pressure ruwo sangno norokno yo khlai tongkhana ni sangno saw nin mungkai ani mungkai jakob 30,000 return policy tongmani rang pherok nan tongmani arang bo jeng relia angkai jeng abono tei agi waisa jeng makhlai jawo kha agi bo jeng waisa mana viral makhlai jawo phiaba bo Facebook rogo bori tongo joler moto puriskar hoye gese hinai borok boto khorsa party no khlaio haipono baido tangai jeng to kono politics ba kono link krei chini manthai no simi jeng manani bagi jeng koijamani si angkai bo samung khlai tongmani angkai Bharatiya Janata Party ni Tripura state ni member bo khoroksa Padma Bikas Tripura binimong angkai jeng bini thani rang jomar laimani rang malia haini bagi jeng tutelo 17 jona kau bo jaga o nong office step khaijamani mane nong office boro khai dijamani chini office angkai Surya Uday bank angkai ko tam chana yaba monu boda monu bazar e monu bazar koi mas rokya gulo amde ke tam ngai abo puila chengmani angkai 23 tarik Agos 2023 3 tarik Agos ang sondeha clear usung liya bro kholokmani a bank angkai chengkai to 2024 no cheng habo chengkai to junior senior rok borok botong borok senior baksa angkai apuru jeng rang laimani 3 mas ni pore rang kipili mana hini bengke baksani ke receive copy tongo baksani angkai by hand cash laimani yakte cash laimani jeng angkai abo jeng tabung joratibo malia bini nor ki office staff ni nong recovery mane recruitment khajamani mane office staff hisabe jeng recruitment ba khlaimani abu aboni ya gulo bahike o bank bai khana batamo o bank bai mani karon to omo haino mane bosom rang relia jeng kabangma borok korom sara tongo samunu tongo baksaba dhuma sara omo hairok ni jeng borok phai gari gora bara jeng kibi phai office khaimani bosono salary relia ni bagai jeng bono salary bare sanka borlia bapai thago ke bosaka Maharashtra o norono convert ma khlaisinai noro resign ribaidi bocalong malia mane calong malia bolte bo mane agi ke Surya Uday be botong mani arom theke convert khaithang sene Maharashtra bengo angkai Maharashtra bengo nani bagin noro resign nan nangnai arang na kifili jeng aron nan nangnai ni teke seko aboni sikang to noro tini je mangti kasamani ya gulo bo noro aboni sikang teisa somaso heke ba boni somasa asu bai bo bai kokui laijak mani beti haya ko kokthero lemani bo bai angkai jeng ang mono sana nai mani angkai jeng abono bo Maharashtra convert khlainani hini bokok saka kok samani yagulo jeng kagos potro beba PDF snami bono ribakha olokai paitha kai bo
bini staff rok bin dol rok bai bo hindi be kok salai hine omai mai bain company be kok salai hine chena whatsapp te chena send khai chena khnai ni tongkha omai ke prai mas di mas thangka paithogo chung baido tangai basna rwaja parani bini je botongma area dumasora basna rwaja parani rwaja tripura somas ni bini bumungka tilimohon tripura ke bini thanio chung mane peace rikha mane bichar khlai rejadi hine chung bono rikha ke mane yaglo bo bichar dago kha afro chung thanglai kha bo attend korei ajora phailia second time hingka bo phaikya hingka phaiye afro bo chungno rang runani date khlai kalangka asa se date rang clear khe amo 20-25 din bisingo no runani hini bo gosimani afro hingka kagos potro bebak tongbayo hingkai erpore ke tamungkha chung thanglai tabo to kai thangka prai 5-6-7 mas abone yaglo kok khabo bai kol khlaimani mane aja step ang kasing step kisa sanamo sumani sa angka angkai afro chung thanglai kha bicharan kha afro bochno rang kisa rekha 2-3 jono jonki rekha 2-3 amke salary siru bo salary 3 mas no 2-3 phano no nalagra dini khorsa borok 2-3 khlai bagi rekha barba ke delia security rimane maya kho erpor ke next time hangka angkai erpor ke tai rimalia bo hini sawoi busla masa sinai kubikok busla angkai new blue jum tripura angkai bono chung contact khaikya bobo kisa kok chalak saka paithago angkai boroni jaga kisa tongmani abono 30,000 roi jaga phaloi chungno bagi rekha prai jono 2,000 ke chung mankha angka haipano chini tai baki yafang 28,000 rang tongkho 28,000 rang tai manthai tongkho chung podo bikas ni thaniwo 28,000 sakhai chung kai khorok sawa 17 jona tongmani manbaya kho tabu bo jaga to angkai chung kubikok masa nai chung waisa thangka check khaitaniwo mongia kami moharani tanai moharani purdang kamo uttor moharani puro aro sogikya aro khoroksa chini belai ke manganang no bobo khoroksa chakri khlaio purnima deborma bini orgo bono ese hik hisabiyo bobo bai thangi toika bobo saiman jaya second buri bo saiman jaya angkai chung bono detail saikya bini hik okra tonghai toika bobo wana jaka ang saimia bini sai tong hini ba mane bini hik tong hini ang saiman jaya hai rai hini bobo saka angkai bobo 10 lakh runnawi bono 3 lakh rakha hini khanao aje bai purnimata bono 3 lakh rang rakha hini sao angkai paithok ke tabu tang saimang ka tai relation tongla kha hini bobo nije no khud bobo saka apru angkai changara ne phaiye paithok ke bor to khari thangka changara malelia angkai erpore ke botobok agartala bo beso ang bono nukha angkai kesan mazar bini bani kesar gari distance tongla mane gari tongla agoliwa agartala wo kesan mazar gari ko ma tong kau saimalia angkai bo thangpai kha acha bini mobile number ma mandra mobile number ke tongo mobile bai ko masaka mobile bai kau masalai liya ba chin mobile no mane receive khaya ba blacklist tar mane no tabo ignore khai tokata acha tar mane tabo no media industry ke no tam bok ko janam joro जों कौ कसana musumani ke ahisi belake norong no hambe maro tangeng ke omhai chengno jora rowe kosto khai chengno chubana ni bagi no saitong bagi media rona ni khaponi hamjak mate khaponi chibaya faro te belai pefle hambe buru ani kau kasana ni ke ahisi mane khairok jawi norong ni media ni madhyome yo jehetu bono romwi ba chengno rona ni thun ar rang 28,000 tangeng ke khorsa wo victor financial loan najak tongo ni kok sanani ke je lupurok bono je jaga thon nubi to kaka bono romboi nong kereng khonani kereng khonani abono ble abono abono tui no PS rogo kuno case file khlaja abo herong le khlaja ko photo abo case to khlaya ko phia ba chung dumasora yo PS jidi entry khlaida jak bini mungoi case to riya ko mane nijera nije bahinai oloda manjana hini chung kisa nai singi tong hota খাইনি রে ভবিষ্যৎ মা খালাই ভবিষ্যতে মা খালাই পুরা সুরিয়া ব্যাংকে অ্যাপ্লাই করছিলাম স্বাবলম্বন লোনের লেগে পদ্ধতিকে ত্রিপুরা উনি কি ব্যাংকের ফাউন্ডেশন আছে মানে উনির তাইনের সঙ্গে যোগাযোগ করে পরে আপনি অ্যাপ্লাই করছিলাম তারপরে পাইছি না না তারপরে কত সনে দিছিলেন আপনি হ্যাঁ কত সনের টাকাটা দিছিলেন এই তো আজকে 9 মাস 10 মাস হয়ে যাব তারপরে কোনো যোগাযোগ তাইনের লগে যোগাযোগ করলে ফোন রিসিভ করে না কতজন আপনি জানেন না এরকম প্রতারণা এরকম প্রচুর আছে এখন কি এসকে পারা আছে ব্যাংক তো বদ্ধ তালা মারা দিয়েছে এই বিষয় নিয়ে আপনারা কোনো প্রশাসনে দাবি না প্রশাসনে এখনো গেছি না আমরা পরবর্তী ওখানে দেখা যাক কি হয় সবাই মিললা এটা জামুয়ারি কারণ রিসিভই করে না ফোন আমরা তো যোগাযোগ করতে পারি না ব্যাংকটা কোন জায়গা মনো ব্যাংক কারেন্ট অফিসের লোক আপনার নাম
আমার নাম বিশু দাস।